Hoi anō rā e te iwi, kia tahuri ake tātou ināianei ki a Parekura Horomia, māngai take Māori o te Rōpū Reipa. Parekura, tēnā koe. Tēnā koe, Scotty. Me mau pū ngā pirihimana i ngā wā katoa? Oh, e nui atu ngā whakaaro i roto i a aku mō tērā. Kāre e whakaae atu mō te katoa, e mau pū, e kite atu au rātou i LA, i Amerika, i wētahi o te whenua o te tangata moemoeā, Australia, e haere rite atu rātou ki te mahi kaupoi, Engari nā te mate hoki, nā te nui o te rangatahi e tae atu ki te raruraru, ko tātou Ngāi Māori. Kāre e maka kōrero tērā mō te mahi tūkino a wētahi ki ngā pirihimana. Engari i reira kē tētahi ture ināianei e whakaae atu ki a rātou e haere i te tiki pū, i te mau pū. Koirā pea te take e mataku ai, e mōniania ai te iwi Māori i te mea ki te mau pū ngā pirihimana, ko te Māori pea tērā ka pūhia, nē rā? Āe, e mau atu i te katoa, engari i reira kē tētahi āhua pērā i a te mahi i Te Waipounamu, engari he aha ai e kī atu nā te katoa e mau atu te pū? Kei te whakaae koe ki tā Hone Harawira me whakakore ngā pū katoa i Aotearoa nei, koirā te rongoā, koirā te whakautu? Oh, e pai ana tērā whakaaro, engari e moe atu tātou e haere atu wētahi i te mahi tākaro mai i te pū, ā, nā te mate hoki, kāre e riro atu te katoa o ngā pū, e tika atu wētahi o ngā kōrero o Greg O'Connor hei manaaki, hei, hei tū ā muri a ngā pirihimana, engari kāre au e whakaae atu mō te katoa e mau pū ia rā, ia wiki pērā tonu. Me whakamāmā ake pea i te kaupapa o, o tā tāua kōrero parekura, hākinakina i te mea e kaingākau ana koe ki te hākinakina. Buck Shelford hei piki tūranga mō Andy Haden? Oh, e tino tangata kē a Buck Shelford. E moe atu te katoa o Aotearoa, ngā kanohi Māori, ngā kanohi Pākehā, he tangata koi, he tangata kaha, Pakari atu i te mahi tākaro, e mai te tīmata e kī atu wētahi o tātou kei whe kē te kanohi Māori. E pai ana te mahi o o te tīma Māori e whakaae atu te katoa mō te tūru e tukuna ki a Buck. Me taku pātai whakamutunga ki a koe, te māngai motuhake o te whakakotahitanga o te ao o te United Nations e haere mai nei ki konei a tērā marama, he mea pai tērā mō tātou mō te iwi Māori? Oh, e pai ana tērā. Engari mai rānō e kī atu au kei whē kē te kiko i roto i a ngā kawenata. Engari e pai ana, e tae atu ngā tangata pērā tonu i te kite e mau whatu mō te pai o ngā ngā mahi i konei ahakoa ngā pikinga heke, e pai ana. Parekura Horomia o Te Rōpū Tōrangapū o Reipa, tēnā rawa atu koe. I whakawātea mai koe i a koe anō ki a mātou i tēnei ahiahi. Kia ora rā.